Il mago, cacacino, una cosa, co, cassa, cassa, con, non ho scritto, co, collo, collo, F, A, Fa, L, E, Fa, L, E, Pro, Per, O, V, E, Per, V, E, Pro, A, Fa, M, A, Fa, Ma, G, I, E, Pro, Magia, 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 Magia. Qu, a, qu, a, n, d, o, quadro, quando, quando, s, t, sta, t, a, sta, t, n, o, co, sta, t, co, stanco, stanco, stanco. Ok, va bene, perché stanco di fare le, c, le magie, le magie.